Nyerah sih enggak, tapi kalau chat dibalas lama, berasa kayak sampah. Apalagi nggak dibalas, lebih dari sampah. Perlahan engkau pun menjauh dari diri. Nyerah sih enggak, tapi kalau chat dibalas lama, berasa kayak sampah. Apalagi nggak dibalas, lebih dari sampah. Perlahan engkau pun menjauh dari diri. Nyerah sih enggak, tapi kalau chat dibalas lama, berasa kayak sampah. Apalagi nggak dibalas, lebih dari sampah. Perlahan engkau pun menjauh dari diri. Nyerah sih enggak, tapi kalau chat dibalas lama, berasa kayak sampah. Apalagi nggak dibalas,